Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng jăm ih nŏk. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, biă dah amăng hrơi anai kâo pơdŏng brơi pơhiăp tơlơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta jăm ih nŏk. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, tui ih ƀuh laih anŭn lăm hơdră kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, dŏ pơ čar tač rơngiao, dŏ pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta, dŏ pơ čar djăp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mơguah laih anŭn wơ̆t hrơi dơ̆ng, wơ̆t mơ̆t laih anŭn hrơi kơm rơgao. Tui ih ƀuh laih met wa ayŏng amai adơi, ta ƀuh ră anai lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi laih ia lip djăp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo kiăng ră ruai kơ tơlơi truh kơ tring Yuan kơ Hà Nội dih. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo kiăng pơtă glaĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh kơ tơlơi khăp tơlơi pap kơ ƀing ih ƀu djơ̆ lăng. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, kâo thâo kơ ƀing ih dŏ pơ čar tơpơngư kơ tơlơi tơnap tap, tơlơi blŏng bơngăt, tơlơi rơngot hning. Biă dah anŭn ih ăt hmâo tơlơi khăp kiăng tui hơdră kơ tơlơi phiăn laih anŭn kiăng gum djru, biă dah anŭn ƀing tring kơ Yuan ia lip. Samơ̆ kâo ƀu hmâo klah kơnung pha djuai, kâo ăt kŏn pơkah tah tai pran jua kơ ƀing ih laih met wa ayŏng amai adơi. Kâo ăt čang rơmang kơ ƀing ih thâo hluh brơi kơ kâo tui anai. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, biă dah anŭn tui hrơi tơm brơi, hrơi tơm dih, biă dah anŭn lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, kơ tơpul ană ƀôn sang, ană Jrai kơ ƀing ta, ană Rơđê kơ ƀing ta, ană Bahnar kơ ƀing ta, wơ̆t hăng phung djuai ania pơkŏn dơ̆ng. Laih lui yơh Yuan djraĭ kơ ta, laih tơdruă ta djraĭ tơdruă ta. Laih lui yơh Yuan hil nik kơ ta, laih tơdruă ta kiăng hil nik tơdruă ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, kiaŏ tui kâo ƀuh lăm hơdră kơ tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Khăp kơ arăng lu hloh khăp kơ ta. Laih anŭn kiăng kơ arăng lu hloh kiăng kơ ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ih hơdơr kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta pô. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih truh ră anai. Hơget tơlơi tui kơ ƀing ih hmâo ngă tŭ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Ih khăp yua abih pran jua kơ phung djuai ania kơ ƀing ih. Yua tui anai kâo kiăng pơtă brơi kơ met wa ayŏng amai adơi kơ ƀing ta kiăng thâo hluh. Ta hmâo mơ̆ng kia ta pŏk, ta hmâo mơta ta lơblang, laih mơ̆ng bah ta pŏk thư, laih anŭn tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta ruah mă tơlơi pơhiăp kiăng hiam klă. Tơdah ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, brơi ƀing ta thâo sŭ tơña, brơi ƀing ta thâo khăp, thâo pap, thâo li tơdruă, laih anŭn thâo krăn kơ ta phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng pă ta rai. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ih thâo hluh, ƀu djơ̆ ôh yua kơ ia lip kơ tring trang kơ Hà Nội dih, kơ tring anai tring dih. Laih anŭn ih pơčah glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng pơrai glaĭ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Djraĭ amĭ, djraĭ ama, djraĭ ơi yă, laih djraĭ tơpul phung mă bruă pơ čar Mi, pơ čar anai, laih anŭn yua laih ƀu thâo djru kơ ƀing Yuan ia dong, biă dah anŭn ƀing Yuan lŏn pư̆ čư̆ hlŏm, laih anŭn ia jan, ia lip, klŏk klăng. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ih. Ih ană Jrai, ih ană Đê, ih phung djuai ania, hret kơ ƀing ta. Khăp bĕ kơ phung djuai ania kơ ƀing ih, lu hloh kơ khăp kơ arăng, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Ƀing ta hlơi, mơ̆ng pă ta rai, ta hiư̆m pă bruă ta ngă, đưm đă ră hlâo dih, ta kơƀah soi kơƀah ia, ta nao yua tơña tơdruă kơ ƀing ta. Ih nao pơ čar rơngiao, biă dah ih nao pơ mă, hlơi ta nao tơkeh. Tui anŭn mơ̆n mông anai met wa ayŏng amai adơi. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta djai ƀơi anăp ƀing ih, ƀing ih kŏn thâo djru lơi mơ̆n. Samơ̆ ƀing ih kơluh nao kơ bruă arăng. Tui anŭn mơ̆n tơdah kâo ră ruai kơ tơlơi anŭn kâo ƀu hmâo djơ̆ nao ôh anăn ƀing ih, samơ̆ ƀing ih kiăng ngă kơtang, laih kơdrưh ang kơtang ngă kơ ƀui, laih lum ta črăn kiăng phat kơđi kơ arăng. Samơ̆ đŭt nuč ƀing ih laĭ kơ kâo laĭ kâo phat kơđi kơ arăng. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Ta ană Đê, ta thâo krăn hluh, Rơđê ta dŏ pơpă. Ta ană Jrai, ta Jrai, ta hluh ta dŏ pơpă. Ta ană Bahnar, ta Bahnar, ta hluh ta dŏ pă. Nao sting sơdang. Ta dŏ ƀơi lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Ih ƀuh laih lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Yuan rai mơ̆ng Bắc dih. Ñu nao dŏ pơ Tây Nguyên, laih anŭn tring Pleiku, Dak Lak, Gia Lai, Kon Tum. Biă dah mông anai ia lip. Tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ñu pơ dih, ñu hmâo prăk, ñu hmâo kăk, ñu ăt păt glaĭ pơ anih ñu pô. Laih anŭn pơkra pơjing. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu iâu kơ ƀing ih djru. Samơ̆ hiam mơ̆ kơ tơlơi anŭn, tơdah ƀing ih djru kơ ñu djru, tơdah ih ƀu djru lĕ ñu tơleh. Yua dah kâo ƀuh kơ phung djuai ania kâo pơ djăp anih anŏk ră anai, lu tơlơi tơnap tap, lu tơlơi blŏng bơngăt biă mă lah. Hui mơnuih đôč hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng rơnŭk, laih anŭn mông čar hlim ră anai. Tui plơi mơi kâo ƀuh, biă dah 20 pung sang đôč tơdah lĕ hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng đu ră anai. Rơngiao mơ̆ng anŭn mă bruă Yuan, rơngiao mơ̆ng anŭn yua ĕp bruă laih brơi braih tơnap biă mă met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ Kơ tơlơi kơpil, samơ̆ kơ tơlơi ƀu thâo hluh kơ phung djuai ania ta klă ƀai ta pil, met wa ayŏng amai adơi. Tui kâo ƀuh ră anai met wa ayŏng amai adơi. Lu mơnuih hil nik kơ kâo, laĭ kơ kâo. Klah kơnung pha djuai, laĭ kâo iâu Yuan, laĭ kâo iâu Jrai, laĭ kâo iâu Yuan, laih anŭn yơh klah kơnung pha djuai biă mă, laĭ kâo phân biệt. Samơ̆ kâo laĭ brơi kơ ƀing ta tui anai met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi phân biệt kơ kâo lĕ, tơlơi phân biệt hiam klă. Tơlơi phân biệt kơ kâo lĕ, tơlơi phân biệt tơm tơ̆ tơm kơnang. Kâo iâu dân tộc Yuan lĕ, dân tộc Kinh lĕ, kâo iâu dân tộc Kinh, dân tộc Jrai lĕ, kâo iâu dân tộc Jrai. Dân tộc Ê Đê lĕ, kâo iâu dân tộc Ê Đê. Samơ̆ kâo ƀu hmâo iâu kơ ƀing ta lĕ đồng bào dân tộc thiểu số. Thiểu số, thừa số, cũng là dân tộc. Rơ̆p anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ih khŏm thâo hluh kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ tơdah arăng iâu kơ dân tộc Jrai, kâo tŭ ư kơ tơlơi anŭn kâo huă mă, huă ruă pran, ôh yua hơget lĕ. Yua dah tơlơi anŭn lĕ, tơlơi phân biệt rõ ràng, Yuan pia, phân biệt rõ ràng. Samơ̆ ñu lĕ jing ñu ta Jrai ta tŭ ư kơ tơlơi Jrai. Samơ̆ tơdah ƀing Yuan ñu iâu kơ ƀing ta, Yuan iâu ñu ƀing ta ñu lĕ đồng bào dân tộc thiểu số, ñu iâu kâo đồng bào dân tộc thiểu số, ñu iâu pô lĕ đồng bào dân tộc thiểu số mơ̆n. Samơ̆ ñu iâu ñu lĕ người Việt. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, kâo ƀu tŭ ư kơ tơlơi. Yua hơget lĕ. Yua dah kơ tơlơi phân biệt kơ ñu anŭn khinh thường, ƀing thâo mơ̆, khinh bỉ. Ƀu djơ̆ kơ tơlơi hiam klă ôh. Phân biệt ñu tơbiă phân biệt. Laih anŭn dân tộc anai, dân tộc adih, anŭn tơlơi hiam. Arăng hmư̆ ñu mơak. Ƀu djơ̆ ôh ñu yua čưng kơ čung kơ abih bang kơ tơlơi lĕ dân tộc lĕ iâu kơ ta đôč dân tộc, ñu ƀu hmâo dân tộc. Yua ƀiă dah ƀing ih lăng amăng chứng minh. Ƀing ih lăng amăng hộ chiếu. Samơ̆ kơ tơlơi anŭn ƀing ih aka ƀu thâo hluh lĕ. Pơ lĕ djru kơ ƀing arăng truh kơ tơlơi tơnap tap laih truh tơlơi blŏng pơngăt arăng rơgah anŭn dân tộc Tây, dân tộc Bắc tih, ƀiă dah tui anai tui adih Hà Nội. Kâo laĭ brơi kơ ƀing ih, tŭm blư̆ kơ ƀing ta djru brơi kơ ƀing thun hơget anŭn, 2001, 2002, ƀiă dah anŭn thun ƀâo hơget. Gah ƀôn Bruai adih. Ia lip samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Ƀing ta djru mơ̆n, met wa ayŏng amai adơi, ƀing ta ƀu djru lah. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kâo ƀuh ƀing phung djuai ania, ƀing ta đơđa djai amăng glai klô, đơđa djai amăng ia ră anai. Tŭm pă ta pioh nao pran jua kơ ƀing ta, tŭm pă ta djru kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀu djru. Samơ̆ ƀing ta lĕ ta khăp, ta pap, ta pap kơ Yuan lu hloh kơ pap kơ ta, kơ anŭn ƀing ih lĕ pơmĭn lĕ djơ̆ ruă. Samơ̆ sang anŏ kơ ƀing ta ta aka ƀu djru ôh. Kơnung djuai phung djuai ania kơ ƀing ta ta aka khăp ôh. Ta khăp kơ phung djuai ania pơkŏn, tơdah lĕ kâo pơhiăp brơi kơ đĭ kiăng đĭ ai ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀing ih hil. Ƀing ih nek. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kâo laĭ brơi kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta djai, tơdah ƀing ta brŭ. Ƀing Yuan Hà Nội adih ñu hmâo rai kơ ƀing ta ôh. Ƀing ih hmư̆ mơ̆n. Ƀing Yuan Hà Nội ñu ƀu hmâo rai čuă tơmư̆ kơ ƀing ih ôh. Ih iâu ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Nao čuă tơmư̆ kơ ƀing ih. Trơngưn kơ ƀing ih, nao mơyŭt mơjŏk kơ ƀing ih. Ƀing ih iâu plơi pla kơ ƀing ih. Ƀing ih iâu ơi yă kơ ƀing ih, kơnung djuai kơ ƀing ih. Ƀing ih ƀu hmâo iâu ôh kơ Yuan Hà Nội adih, ñu ƀu hmâo djru kơ ƀing ih. Ñu tơma lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ih, yơh. Ñu kiăng pơdjai kơ ih rĭm hrơi rĭm mlam. Ră anai, ia lip gah ñu adih. Ñu kiăng hơ̆k mơak mơ̆, ñu kiăng nao dŏ gah ƀing ih. Samơ̆ ƀing ih kăn thâo lĕ kơ tơlơi anai. Bơ kơ ƀing ih pơmĭn lĕ, lĕ kâo klah kơnung pha djuai. Hơget kâo klah kơnung pha djuai? Djơ̆ mă kâo taih ƀang kơ ƀing ih. Djơ̆ mă kâo laĭ ƀing ih Jrai mlŭk pơhiăp tŏ, kâo ƀu laĭ tui anŭn ôh. Mlŭk tŏ, pơtô tŏ, ană phung djuai ania, ană Đêga kơ ƀing ta mơ̆n. Mă ih hơngah, mă ih ƀu kiăng ngă bruă, sa hrơi adih ƀing ih ƀu hmâo lăng nao lơi ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, mông anai brơi kơ ƀing ih thâo krăn, hlơi kơ ƀing ih, hlơi kâo lĕ hlơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀing ta kiăng ngă hơget ră anai. Ta kiăng hluh glaĭ kơ ƀing ta hlơi kơ ta pô. Laih anŭn khăp bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta hlâo, laih anŭn khăp kơ phung djuai ania arăng pơkŏn. Samơ̆ ƀing ih ka ngă ôh bruă anŭn. Samơ̆ ƀing ih hrăm mă kơ tơlơi ƀiă mơnit mông laih anŭn ñik ñak glaĭ kơ kâo, ñik ñak kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ñik ñak ƀing hơkrŭ, ñik ñak pô anai pô adih, djơ̆ mơ̆n kơ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀai. Mông anai brơi ƀing ta thâo hluh kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ kâo hil nik kơ tơlơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Kâo kiăng kơ phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hluh, thâo khăp, thâo pap, khăp, thâo djơ̆ jơlan, djơ̆ jơlan, laih thâo pap, thâo djơ̆ glông, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng ngă. Ƀu djơ̆ ôh, hil nik, laih anŭn klah kơnung pha djuai, djơ̆ mă tŭm blư̆ lĕ kâo klah kơnung pha djuai mơ̆ng ƀing ih. Hơdôm blư̆ lĕ kâo hiăp sat kơ ƀing ih lĕ. Met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n ană plơi pla ƀôn sang ta dŏ pơ čar Việt Nam. Khăp bĕ, phung djuai ania kơ ƀing ta lu hloh kơ bruă mơnơ̆ng hơget ƀing ih khăp kơ arăng. Ƀiădah kâo thâo mơ̆n, đơđa kiăng kơ rơkơi Yuan, đơđa kiăng kơ bơnai Yuan, đơđa kiăng prăk kiăng mah, laih anŭn yơh ñik ñak kơ tơlơi puih ƀơ̆ng ană ƀôn sang kơ ƀing ta, đơđa lĕ čăm ƀuah lĕ gơ̆ rin, đơđa čăm gơ̆ pơdrŏng. Samơ̆ tơlơi pơdrŏng, tơlơi rin. Kâo laĭ brơi kơ ƀing ih tui anai, mah ƀing ih pơdrŏng, ƀing ih ƀu phao mơnuih ƀing rin. Mah ƀing ih rơgơi, ƀing ih ƀu hmâo phao kơ mơnuih ƀing ană pơtô. Tui anŭn mơ̆n rin tŏ, pơtô tŏ, ta jing sa čô ană mơnuih. Ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ta hơdip čang čai. Ta hơdip hiam, hơdip klă, laih hơdip thâo djru kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hlâo. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm kơ tơngan kơnuk kơna taih čŏng pĕng hnua. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm kơ tơngan Yuan kơnuk kơna tŭ juă. Tơdah ƀing ih ƀu thâo ôh lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ih anai anŭn ih hăng kơ ƀing Yuan lĕ lu. Yuan lu. Yuan lu hmua lu đang, yua kơ dah ñu mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ih. Đưm đă ră hlâo tui ơi yă kơ ƀing ih blah brơi kơ ñu. Puh đuaĭ Mi, puh đuaĭ Prăng. Puh đuaĭ Cộng hòa, đŭt nuč ñu mă abih lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ih. Samơ̆ kơ tơlơi anŭn ih kŏn thâo lĕ mơ̆n. Pơ kơ ta ră anai, ta sa čô mơnuih hiư̆m pă ta kŏn thâo lĕ mơ̆n. Kơ mơ̆ng anŭn tơlơi ñik ñak tơbiă anŭn kơ tơlơi hlâo, laĭ tơgơi kơhnâo, laih anŭn hmâo tơlơi kơhnâo. Phung djuai ania tơguan kơ ƀing ih lah, tơlơi khăp tơlơi pap kơ ƀing ih, krŭp čông kơ ƀing ñu, samơ̆ ƀing ih ka ƀu thâo ngă ôh. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Khăp bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ta djai pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta ƀu hmâo